Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 14 January 2022. Okondedwa, lero tsiku namba 4 lakuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti kukhala munthu woyenda ndi Mulungu ndi wochita zolungama nthawi zonse. Ndipo phunziro namba 5 la usiku uno lichokera pa Genesis 37 ndime yake ya namba 19 mpaka ndime ya namba 34. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, iwo anawuzana kuti, uyu akubwera apo wamaloto uja, tsono tiyeni timuphe ndi kumponya thupi lake mu chimodzi mwa zitsime izi, ndipo tidzati anadyedwa ndi nyama zakuthengo zolusa. Tsono timuonere zomwe zili zichitike ndi maloto ake aja. Koma Rubeni atamva izi anapulumutsa Yosefe. Iye anati kwa abale wake, ayi, tisamuphe, tisakhetse magazi, tiyeni timuponye mchitsime ku chipululu konkuno, koma tisamuvulaze nkomwe. Rubeni ananena zonsezi kuti apulumutse Yosefe, kuti pambuyo pake akamupereke kwa abambo awo. Choncho Yosefe atafika kwa abale wake, iwo anamuvula mkanjo wake wamanja atali uja umene anavala, ndipo anamutenga namponya mchitsime chopanda madzi komanso mopanda chilichonse. Atakhala pansi kuti adye chakudya, anatukula maso naona gulu la Ismaeli akubwera kuchokera ku Giliyadi. Ngamira zawo zinanyamula zonunkhira bwino, zakudya za mitundumitundu, ndipo zimenezi ankapita nazo ku Igupto. Yuda anafunsa abale wake nati, kodi tidzapindula chiyani tikapha m'bale wathuyu ndi kuphimbitsa magazi ake? Bwanji timugulitse kwa Aismaeliwa, koma ife tisamuchite kanthu kalikonse. Ameneyu ndi m'bale wathu, thupi limodzi ndi ife. Abale wake anavomerezana zimenezi. Amalonda ena a ku Midiyani ankadutsa pomwepo. Tsono abale ake a Yosefe anamutulutsa Yosefe uja mu chitsime chija, ndipo anamugulitsa kwa Aismaeli aja pa mtengo wa masekeli 20. Choncho anapita naye Yosefe ku Igupto. Rubeni atabwerera ku chitsime kuja, anapeza kuti Yosefe mulibe mchitsimemo. Pamenepo iye anang'amba zovala zake nabwerera kwa abale wake nati, mnyamata uja mulibemo, nanga ndilowera kuti ine tsopano? Tsono anapha kamwana ka mbuzi, natenga mkanjo wa Yosefe ndi kuwinyika magazi ake. Iwo anatenga mkanjo uja nabwera nawo kwa abambo wawo nati, ife tapeza mkanjowu, tauyang'anitsitsani muone ngati uli wa mwana wanu. Iye anawuzindikira ndipo anati, ndi mkanjo wa mwana wanga umenewu, nyama yakuthengo yolusa yamudya, mosakayika mwana wanga Yosefe wakhadzulidwa. Pamenepo Yakobo anang'amba zovala zake navala chisaka mchiuno mwake. Iye analira maliro a mwana wake masiku ambiri. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa ndi motsatira mutu waukulu m'masiku ake ndakhazikitsa kuti utsate, wonena kuti kukhala munthu woyenda ndi Mulungu ndi wochita zolungama nthawi zonse. Ndimafuna muzindikire icho, okondedwa, kunena kuti pamene munthu atsimikizika kuyenda ndi Mulungu ndi kuchita zolungama nthawi zonse, Satana mdani wathu sakondwera nazo zimenezi ayi. Iye amayesetsa kuchita kena kalikonse kuti akuchotse pamaso pa Mulungu. Ichi chimudziwe chiganizo chimene munthu umapanga, kutsimikizika kumene munthu umakhala nako kwakuti ine ndiyenda ndi Mulungu, nditsatira Mulungu, ndipo ine ndidzichita zolungama nthawi zonse monga mmene Mulungu afunira. Pamene munthuwe wapanga ganizo lotere, wadzipereka motere, mudziwe kuti mdani Satana amaonetsera manga ake, amadana nawe kwambiri munthu otere, ndipo iye amachita kena kalikonse monyengerera kapena mwankhanza, mopsinja mtima wako kuti chiganizo ichi chisapitirire. Ndi chifukwa chake mupeza kuti anthu ambiri akhumudwa amene adapanga ganizo loyenda ndi Ambuye, adakhazikitsa mtima wawo kuchita zolungama, Pamene mdyerekezi wayamba kuonetsa udani namapweteka moyo wako, namasautsa moyo wako, ambiri amaona, "Iyi, kodi moyo wopemphera umakhala chonchi? Ine ndingozitaya." Moti ndikukamba pano alipo pena amene atapsinjika adafika poleka kupemphera. Adayamba ndithu bwinobwino ndipo amakhulupirika, mtima wawo udakhazikika pa Ambuye, koma no sadadziwe kuti ganizo limene apangali, chisankho chimene apangachi, mdyerekezi amadana nacho, ndipo mdyerekezi adzalimbana nawo ndithu nthawi zonse. Iwo amangokhala kuti a ndimwe mudziko. Zitayamba kuwachitikira kuti moyo wawo udamba kusautsidwa, adafika pongogiva nkuleka. Mwatsokanso ena adangomujoyina Satanayo kuyamba kuchita zake za mdyerekezizo. Tamvetserani, Satana amatha kubweretsa zowawa kuti kapena pakupsinjika kwako uleke kutsatira Mulungu. Izizi ndiye zakhala zikuchitika. Ndikuyankhula panopa nkunena kuti anthu ambiri adutsa mnyengo zopweteka zimene zikubwera popeza kuti iwo adakhazikitsa ganizo lakuti iwo ayenda ndi Ambuye. Mwatsoka Khristu amasiku sitimazindikira zimenezi. Pamene mtumiki wadzuka ndi kuyamba kutumikira, amakumana ndi nkhondo zambiri. Pamene munthu wadzuka natsata Ambuye, umakumana ndi nkhondo zambiri. Pamene munthuyo wakhazikitsa kuti moyo wako ukhala moyo wopemphera, umakumana ndi nkhondo zambiri zedi. Ndi mdyerekezi amene amabweretsa zimenezizi ndi cholinga chofuna kupha ganizo limene lili mkati mwako, chofuna kupanga frustrate chisankho chimene wapanga chakuti uyenda ndi Ambuye. Koma dziwani, ukatswiri wa Mulungu uli pakuti amatha kugwiritsa ntchito zowawazo kukhala njira yako yachidule yokakumanirana ndi madalitso amene Mulungu adakuyikira. Mulungu nthawi zina savomereza kuti ayi, mavuto achoke, iyayi, amati ayi, mavuto akhalepo, chifukwa mavutowo amatha kuwagwiritsa ntchito Mulungu kuti ikhale njira yachidule yakuti moyo wako ukakumane ndi madalitso mosavuta. Pamenepa pamene pagona ukatswiri wa Mulungu. Munthu wina aliyense amene wapanga chiganizo chakuti ine mdziko lapansi ndiyenda ndi Mulungu, ine mdziko lapansi ndichita zolungama nthawi zonse, ayembekezere kuti mdyerekezi azibweretsa zambiri zonyengerera kapena zopweteka ndi cholinga chofuna kumuthothola pamaso pa Ambuye. Koma dziwani, muzonsezo ukatswiri wa Mulungu ukadalipobe. Mulungu amatha kugwiritsa ntchito zopwetekazo kukhala njira yachidule yakuti moyo wako ukadalitsikebe. Okondedwa, chimene Mulungu adakonza sichingasinthike ndi mazunzo a dziko lapansi, kosatheka. Chimene Mulungu adanena sichingafufutike ndi maganizo a anthu, ayi. Ndimati ndikuwuzeni, nthawi zambiri Satana amati akaona munthu amene Ambuye ali naye ntchito, amene Mulungu wampatsa masomphenya, amafuna atapha masomphenya amenewo. Mu nthawi imene tawerenga mawu a Mulungu apa, Yosefe watumika ndi abambo ake kukazonda abale wake. Abale wake atangomuona Yosefe ndi uyo akubwerapoyo, adayamba kupanga mapulani akuti amuphe ndi cholinga chofuna kulepheretsa maloto aja amene Yosefe adanena. Kukamba kuwa kuti tiyeni amene timuphe, timponye mchimodzi mwa chitsime chili apa pasi, tione kuti kodi maloto ake aja adzakwaniritsidwa bwanji. Amenewa ndi maganizo a diabulosi pa wina aliyense, ndipo akadachitika mpaka na pano. Mukamakhala inu nkumatumikira, mukamakhala inu pa banja, mukamakhala inu pa ntchito, mudziwe kuti kwina kwake chisatana chikupanga pulani, ndipange zoyipa kunchitira amene, tione ngati akafike apa. Moti anthu adayamba kutamba chifukwa cha mawu amenewa. Anthu amanena mabodza, kuyamba ziwembu chifukwa cha maganizo amenewa: tione kuti masomphenya akewa afika nazo pati, tione kuti zimene waziyambazi zifika pati. Anthu akuchitana zipongwe zambirimbiri motumidwa ndi Satana chifukwa cha maganizo amenewa. Ukayamba kena kalikonse mdziko muno, kaya uyambe business, kaya uyambe kutumikira, kaya ukhale pa banja labwino, malingaliro awa mwa Satana sachoka: tione kuti upita nazo kuti. Tasekedwasekedwa alife mmene timayamba kutumikira. Ambiri adatinyoza monga mmene zimachitikira, adatipanga zipongwe, kutipangira nkhani zambirimbiri ndi cholinga chonena kuti tisapitirize, tione kuti apita nazo pati. Kumachita kuyankhulira pamaso kang'oma kolilitsa tukamakasekedwa ng'ambika, tione ngati chaka chino chite ikamatha 2021 mukhala mutagadabuka ino. Ayi, tili mu 2022 pano, Yehova adakatisungabe. Tamvetserani, mdyerekezi adzayesetsa kwambiri Mwa njira ina iliyonse kufuna kupha chimene adayika Mulungu mwa inu, koma sizidzatheka. Inu si mbewu zakufayi. Amene muli ndi Mulungu wamphamvu, izi zimangobwera ngati chiopsezo. Mapulani oyipa a mdierekezi adzapezeka ndithu pamene inu mwapanga chisankho chakuyenda ndi Ambuye. Pamene inu mukukhulupirika, okudani adzapezeka, osakufunani zabwino ndi mpweche. Koma zimenezi zisakupangitseni kuti muleke kuyenda ndi Ambuye, ayi. Imabeni ndi Mulungu, khalabeni pamaso pa Mulungu. Chifukwa nchani? Mkati mwa mtima mwanu mudziuze kuti zimene ndikukumana nazonse nkutheka Ambuye wazivomereza kukhala njira imene ine ndikakumana ndi dalitso langa mosavuta. Amene adafuna kuti amuphe, kumponya mudzenje mopanda kalikonse, wokhaokhaso amukambirana kuti akulu, tipindula chani tikamupha? Bwanji timugulitse kwa Aismaeli awa? Aismaeli anali pa ulendo kupita kwa Igupto, osadziwa kuti ufumu wa Yosefe, udindo wa Yosefe ukachitikira kwa Igupto komweko. Mboti kumugulitsa kwa Aismaeliwa inali transport ya changu yokamufikitsira kumalo kumene akadalitsikako. Yehova amangoona kuti awankhazawa ali mpulogalamu yanga, akundithandizira kuti chimene ndikufuna ine chichitike ndithu. Muzidziuza mawu amenewa nthawi zonse mukakumana ndi chipsinjo. Yehova sataya wake ayi. Ameni. Sadzataya ana wake ayi. Ngati mudapanga ganizo la kuyenda ndi Ambuye, ngati mudapanga ganizo la kuchita zolungama m'maso pake, zidzabwera zina zofuna kukupwetekani, koma Mulungu amakhalabe ndondomeko yomweyo. Ameni. Mdierekezi ndi oyipa mtima kondedwa, koma ayi ndithu, Mulungu alipo, ukatswiri wake amaonetsera. Alipo wena amene ndikuyankhula pano adachotsedwa ntchito kwina kwake, adachotsedwa ntchito pano adapeza ntchito ina yabwinonso kwambiri kuposa ijayi. Adavomereza Mulungu kuti zichitike kuti inu athero wake mukakhale apa. Chimodzi chimene mutsate nkuti musamabalalike ndi zochepa. Ameni. Osamabalalika, muli m'manja mwa Ambuye. Kubalalika kwa wanthu ndi kumene mdierekezi amagwiritsa ntchito mosavuta kufuna kusokoneza zambiri. Alipo ambiri amati chikagwera china chake amabalalika mwachangu, uyo nkuuza, uyo nkuuza, uko nkupita, uko nkupita. Iyayi, muli m'manja mwa Mulungu. Dzikonzekeretseni pamene mwasankha kuyenda ndi Ambuye, mwadzipereka kuti muyenda ndi Ambuye, mukhala ndi Mulungu ndipo muchita zolungama nthawi zonse. Mudziwe mwayamba nkhondo ndi Satana, ndipo Satana azibweretsa izo, azibweretsa izi. Banja afuna aligwetse, uzimu wanu afuna augwetse, kadutsira ku wana, kadutsira kwa amuna wanu, kaya kwa akazi anu, kaya ku ntchito kwanu, kaya ku church kwanu, konseko ndikufuna kugwedeza moyo wanu wauzimu. Musabalalike. Dziwuzeni, ndili ndi Mulungu nthawi zonse ndipo Mulungu sandisiya. Chikakuchitikirani chinthu, si nthawi yoti muchitenge ike pa status kapena kupanga post pa Facebook kapena kumamwa yosayankha kena kalikonse. Mpatseni Ambuye, akudziwa. Musabalalike andi musakwiyeso ayi. Muzonse zidamchitira Yosefeyu, Bible is silent, silikukamba kuti Yosefe adayankha kena kalikonse ayi. Pamene zikuchitika zimene zizi, ndi nthawi yoti timuongeze volume ya pemphero. Mkati mwake mwa Yosefe ndikhulupirira munali pemphero: Ambuye, ndalakwa chiyani? Yehova, thandizireni. Ziganizo zingapangidwe pano zikhale zonena kuti zigwirizane ndi masomphenya anu aja amene mudandipatsa. Musalole ndichoke pamaso panu ayi, ndikhalebe pa chimene Mulungu mukufuna. Ameni. Tamvetserani, pulani imene amapanga awa abale wake yakuti athane ndi maloto a Yosefe ndiko kumuchotsa pakati pawo, osadziwa kuti akamuyika malo amene anafunikira kuti atero. Iwo akuti, "Tiye timugulitseni, ife tipindule pamenepa." Mukudziwa chani? Kudziko kuno kunena kuti anthu oyipa mtima amene amada anthu abwino. Ndikuyankhula ndi abambo ena pano amene akuzunza akazi wawo, koma yet akazi wawowo ndi munthu wabwino. Ndikuyankhula ndi mabwana ena pano amene akuzunza antchito wawo, yet antchito awowo ndi anthu abwino. Ndikuyankhula ndi ena pano amene akunyoza kuti kwana aneba wawo, koma aneba wawo ndi munthu wabwino. Akunyoza abusa wawo, yet abusa wawo ndi munthu wabwino. Kusakuyankhani sikunthu kuti akuvomera zimene mukuwanenera, iyayi, ayi. Yosefe wabwinobwino wosalakwa akugulitsidwa, akupitikitsidwa pakati pa abale wake, wosadziwa kuti imene ndiye pulani imene Mulungu adakonza kuti Yosefe akhoza kukakhala mfumu, akhoza kukhala wolamulira ku Igupto, akukhoza kukhala wachiwiri kwa Farao ku Igupto, zimene ndi zosatheka ku dziko lapansi. Mulungu akuti izizi ndizitheketsa. Moti ndimati ndikuti, okondedwa, transport ya Yosefe yopita kwa Igupto kuti aligulitsidwa, kutengedwa ngati kapolo. Izizitu masiku athu ano munthu sangazione ngati ndi uzimuso. Tiyerekeze kuti ndinuyo amene mugulitsidwa, kumwamba kukuvomera kuti mugulitsidwe iyi chifukwa Mulungu akudziwa kuti mukakhala otsogolera kwina kwake. Mudakavomera zimenezi? Kudakhala tikulira, "Eyi Ambuye, mwanditaya. Eyi Ambuye, ndikusiyirani kupemphera kwanuku. Bwanji mwavomereza kuti ine ndigulitsidwe? Eyi, maloto anga aja atha." Watero ndani? Watero ndani? Phuma, phuma. Vuto mwaphunzitsidwa nthawi yayitali kunena kuti ino inu ndiye mafuna mukhale kutsogolo kwa Ambuye. Iyayi, woyenda ndi Ambuye amamulekera Mulungu achite ndiye. Ameni. Pamene akumugulitsa, akuchokadi pakati pa abale wake ngati kapolo, ngati wogulitsidwa. Iwo abati ndathana naye basi, zatha. Koma Yosefe adasunga maloto a Mulungu. Mudziwa chani? Chinsinsi cha Mulungu ndichi: adanena kuti iwe udzakhala wotsogolera pakati pa abale wako. Sadanene kuti ndi liti, ayi. Chinsinsi ichi chili mdzanja la Mulungu. Yehova akati ndidzakudalitsa, sanena kuti liti ndi kuti. Pena paliponse dziko lili lake la Mulungu, akhoza kuchita kena kalikonse nthawi ina iliyonse. Izi zimuzimkhulupirira. Musakhale mkhristu wa dzowe, mkhristu womanena kuti ineyo ndikufuna zikhale pano. Oyenda ndi Mulungu amanena kuti kufuna kwanu Ambuye kuchitike, osati kwa ine ayi. Dziperekeni kwa mthunthu m'manja mwa Ambuye, mulole kuti moyo wanu uyendetsedwe ndi Mulungu. Ndikuyankhula ndi ena pano amene mwina nyengo yawo zioneka ngati zasokonekera, zioneka ngati palibe chimene chikuchitikapo, yet iwo amayenda ndi Mulungu. Ndikambe nanu usiku wa lero, zikuyenda, zidakali mpulani ya Mulungu. Njira yachidule imene Mulungu afuna china chichitike ndi imeneyo, koma kuti maso anu sadafike pothera. Tabadekhani, kwanu kukhale kukhulupirikabe ndi kuyendabe ndi Ambuye. Zazikulu zikubwera. Pamene zinthu zakhala ngati zapsinja moyo mwanu, ziwuzeni kuti zazikulu zikubwera, ndayandikizana ndi dalitso pafupi. Njira yomweyo yoneka ngati yosaoneka ya mdimayi, Mulungu ali nane limodzi. Ngakhale ndiyenda mchigwa cha mthunzi wa imfa, sindiopa choyipa, chifukwa Mulungu adalonjeza kukhala nane. Muzidziwuza zimenezi. Mukudziwa chani, abale wanga? Popeza nthawi zambiri anthu akamalalikira amatiwuza zophweka, zofewa ndi zachidule, ndi zimene afenso timaganiza ngati kuti Mulungu amayenda choncho. Si choncho ayi, Mulungu ali ndi njira zake. Taonani, nthawi iyi adavomereza kunena kuti Yosefe wosalakwa aponyedwe mdzenje. Adavomereza kuti Yosefe amchotsenso mdzenjemo, amugulitse, kumala ndi anthu ndalama ta ta ta. Maso a Mulungu akuona. Mulungu salamangidwa disturb, amazoti zikuyenda, izizi ndi zimene ndikufuna. M'maso mwa ambiri sizingaoneke ngati kuti Mulungu akuthandiza. Ndikambe ndi ena pano amene amunyengo yawo akuona ngati kuti Mulungu sadathandize. Apemphera nthawi yayitali kuti zimene zisachitike, koma ono zachitika. Apemphera nthawi yayitali kuti kwakuti asapite, adapitako. Apemphera kwa nthawi yayitali kuyimitsa transfer, idachitika. Akuona ngati kuti Mulungu adataya. Iyayi, iyayi, sadakutayi, zili bwinobwino. Mulungu akudziwa, Mulungu akudziwa. Mukumbuke mmaloto muja amati abale akewo adzamugwadira, moti akuchita papasi, akuchita kukolosa daladala okha okha udzagwada, chifukwa chipongwe akuchita papachi nchochidzapangitsa kuti maondo awo adzagwade mosavuta akadzamuona Yosefe ali pamwamba, akadzamuona Yosefe wakwezedwa. Kamba kachipongwe chimene achitachi, maondo awo sadzachita makani koma kugwada kukwaniritsa maloto aja. Ndiye musaganize kuti Mulungu akutayani. Akudziwa, Mulungu akukonza njira yakuti chimene adanena chidzachitike ndithu. Musaganize kuti wakutayani. Dziwuzeni usiku wa lero, "Mulungu sadanditaye. Ngakhale kuntchito sindikupita, ngakhale ntchito andichotsa, ngakhale bwana wanga amandida, ngakhale banja langa longa lasokonekera, ngakhale moyo wanga ukhala ngati ukuvuta, ngakhale ministry yanga ukhala ngati yasautsidwa, ngakhale mwana wanga wandisiya, makolo wanga andisiya, ngakhale moyo wanga udutsa muziyangoyango, ngakhale ndaphinjika, ngakhale ndikulira misonzi, Amuna wanga andisiya, akazi wanga andisiya, ndili pa ndekhandekha ineyo, dzandivuta. Dziuzeni, Yehova akudziwa, Yehova akudziwa. Mukudziwa chani, akondedwa? Mulungu akuumba umboni waukulu kwambiri zedi umene udzalimbikitsa mazana mazana a anthu, monga lero lino, okondedwa, tikulimbikitsika ndi moyo wa Yosefe. Dziwani kuti chimene Mulungu akuphika mkati mwa moyo wanu, mkati mwa nyengo zanu, zidzakhalanso zakulimbikitsa ena. Mukadzayimirira ndi kuuza anthu zimene Mulungu akudutsitsa moni, wina wake adzalira misonzi nalimbikitsika kupita kutsogolo. Mulungu akukugwiritsani ntchitobe basi. Amene kuti kudziwike kuti zosatheka ndi anthu zimatheka ndi Mulungu. That's why Mulungu akuvomera kuti zichitike motero. Landirani zimenezo ndi mapemphero ambiri. Amene kanthu kena, okondedwa, pamene Yosefe adagulitsidwa, chidakapeza bambo wake ndi bodza lakuti Yosefe wadyedwa ndi zilombo zolusa. Mukudziwa chani, abale wanga? Mdyerekezi amayesetsa kupaka wanthu zonunkha, kufuna kusokoneza. Alipo ambiri lero lino amene mbiri zawo zidayipitsidwa, dziko limawadziwa ngati anthu oyipa, anthu opanda pake, koma ndithu ndiwo anthu achilungamo osalakwa konse. Anthu ena akulizidwa, yet zinthuzo sizili choncho ayi. Anthu ena akupwetekedwa. Mukudziwa, atakamuonetsa Yakobo malaya a Yosefe, Yakobo amati, "Mwana wanga waphedwa." Mpaka Yakobo kumalira misozi, kuvala chisaka, kudzipaka phulusa, kulira maliro a Yosefe, yet pasi pa mtima azibale wake amadziwa kuti tamugulitsa. Adapanga pulani imene ndicho chonena kuti aphe maloto a Yosefe. Tamvetserani, kwa iwo adamupha kale m'maganizo, kuyiwala kuti iye oyenda ndi Ambuye si mbewu zakufayi. Ameni. Dziwani kuli mawa, amene ali m'manja mwa Yehova si mbewu zakufa iyayi. Chachikulu china chake chidzachitika, ngakhale amene akhoza kudziwani ngati wakufa. Bambo wake amamudziwa Yosefe ngati maliro, mtembo adamulira mpakana kumaliza, mpakana kutonthola, koma yet Mulungu moyo wa Yosefe adawugwirabe basi. Mukudziwa chani? Alipo ambiri akhoza kuonani ngati anthu opanda pake, alipo anthu ambiri akhoza kuonani ngati anthu opanda nzeru. Chilungamo chanu pakamwa panu sichingamveke. Anthu akhoza kutseka mmakutu nakupakani zabodza, nakuipitsani mbiri, koma diso la Yehova likudziwa chilungamo chake ndipo lidzachita choonadi, popeza mudasankha kuyenda naye ndi kuchita zolungama nthawi zonse. Kotero pempho la Mulungu ndili lakuti ngakhale zitafika pothina bwanji, musamusiya Ambuye. Khala mmene okhulupirika ngakhale mu chipsinjo chotere. Musayambe za uchimonso ayi. Khala mmene okhulupirika ngakhale zitafika povuta bwanji. Zina mungokhala chete, mumlekera Ambuye amenye nkhondo basi. Kaya ku dziko lapansi kuzikhala bodza la mtundu wanji. Mukudziwa chani? Yosefe bodza limakafika pa bambo wake kuti iyeyo wadyedwa, adalibe mpata woti akhoza kutsutsa ayi, adali atagulitsidwa. Mukudziwa, zina simungakwanitse kuti mutsutse, muzikonze ayi. Mukudziwa chani? Zilekeni, zidzakonzeka mchilungamo cha Mbuye tsiku likadzakwana. Musamenye ya manja iyayi. Inu ingoyenda mbeni ndi Ambuye, ingokhulupirika mbeni, ingochita mbeni zimene zili zolungama pamaso pa Ambuye. Kudzera mchimenecho madalitso Ambuye mukakumana nawo ndithu. Zimatheka nyengo zina pamene tikuyenda ndi Ambuye kupsinjidwa, koma dziwani ukadaulo wa Ambuye ndionena kuti muzopweteka zomwezo amayikapo njira yakupangitsa miyoyo yathu kukondwera. China chake chichitikabe basi. Zili bwino ngakhale maso anu akuona zopweteka, koma zili bwino, zikukakufikitsa mbeni pamene Mulungu adakonza. Chimene Mulungu adanena sichilephereka, ngakhale kulepezeka oyipa bwanji. Mdierekezi salepheretsa masomphenya a Mulungu. Popeza inu ndinu masomphenya a Mulungu, mudzakhalabe chimene Mulungu akunena. Talingalirani mozama pa chimenechi ndipo mutenge mphamvu zina mchimenechi kuti mukhoza kupitabe chitsogolo. Ambuye akudalitseni. Amen.